y les dije que iba a comprar un carro para 4x4, Daily y Overland. Aquí le traje el carro y hoy ya lo compré, señor. Así que ten pendiente de todas las modificaciones que le vamos a estar haciendo a este carro y quiero que me ayuden con algo. ¿Cuál de los dos nombres le podemos poner a este carro? Tengo dos, pero estoy indeciso. Una es Lamborghini, papá, porque es un Jimmy. O el Terrenator. Sigan bien.